Ibor kaham teilam sugu jotono no ani YouTube channel o haina hai dewaisa norok o jaga o mangpili nugui mankha chini Rajkumari bai sabo phai malai phaika bini mung hwnkhe the UK07 Riders ni no bono bexirbag sinijago bini YouTube channel ni mung India ni #1 moto blogger belai kheno popular norok bini video no nukha hwnkhe saimana no te ang bo personally bini video no naio borok chintir prahasteo phaijak baksaba saiman na baksaba saiman yana chintir prahasteo phai borok chini Rajkumari bai thangi malaikha belai kheno tongthokjaka borok koklam rok salaikha phiya ba chinbu bagra bai malai no musungjakmani chinbu bagra ni sakhamyani bagui chinbu bagra bai khe malai malangriya hangka hangkai khajanta hote boksong norok o video no bahai chajaka sari chajak hangkai like share tei subscribe khainani tapokdi tei chinbu bagra ni bagui kok thai kaham comment o swinani tapokdi hangkai tini ni bagasino hambai।